Bayangin deh, ada udang yang pukulannya sekuat peluru. Kenalan yuk sama udang pistol. Hewan kecil ini bisa meletikkan capitnya cepat banget, sampai bikin gelembung yang meledak dengan suara sampai 215 desibel. Itu lebih kencang dari suara tembakan pistol loh. Tapi tunggu dulu, masih ada lagi. Gelembungnya itu juga ngeluarin cahaya sebentar banget, cuma sekejapan mata. Kayak udangnya punya granat kejut mini sendiri. Dan kalau kamu kira itu cuma buat gaya-gayaan doang, salah besar. Udang pistol ini pakai letiksikan super kuatnya ini buat bikin kaget atau bahkan bunuh mangsanya. Itu baru namanya cara unik buat cari makan. Jadi, lain kali kalau kamu lagi di pantai, ingat ya, makhluk paling kecil sekalipun bisa punya kekuatan super. Subscribe ya buat fakta-fakta laut keren lainnya.